моменту прибытия Рамзана Кадырова в Илсхан-Юрте собрались тысячи последователей Кунта-Хаджи Кишиева, да будет возвышена его святость. Мюридов эвлия глава региона встречает с флагом, принадлежавшим великому устазу. Говоря о проповеднике ислама, богословы с горечью вспоминают о тех временах, когда люди боялись проявлять свои религиозные чувства, не могли совершать всех обрядов, предписанных Всевышним. Они отмечают, благодаря Рамзану Кадырову в современной России строятся мечети и медресе, восстанавливаются зиярты. ГӀайрах корта цкъа бӀаьрг вайна яйна а йоцуш, вай дайша йийцинчу Илсхан-Юрт, МазлагӀе, Эртан корта, ГӀайрах корта, ХьажийгӀуьйла бохуш, и меттигаш вайна вай дайша юьйцу хазарца уьш езаелла, хӀара некъ схьалаьцна нах ду вай. Дала хьо чӀагӀдойла вай. Хьовсал, вай дайша алара: бӀалеторг цхьаъ ву, бӀабохорг цхьаъ ву ала. Зуькар дан йиш йоцуш, корийн неӀаре хӀуманаш тухуш, зуькар деш хилчахь, оцу вешан юьртарчу мунепакъ наха арзнаш дӀа а кхоьхьуш, вайна юкъера вай дай-веший дӀакхаьхьна. Эртан дагӀа вартачахь, Эртан дагӀа вартачахь, маситтанах кӀелонах чекхдевлла дагӀа дезаш. ДӀадахана даьллачахь, хьанех ваханера, милех ваханера бохуш йолу исписк охьаюьллий карош милицехь. И халонаш деггера вай. Делахь вай дайша вайна ГӀайрах корта вуьллуш, Эртана ворзе вай Деле доьхуш. Эртана волий, ГӀайрах корта ворзе вай Деле доьхуш. Лелла вай устаз Хьаджи Мубарик, къаддасаллаху сирраху, бохуш вайна вийцарца, и везавелла, вешан синой давина лаьтташ ву вай иза. Тахана хьовсал: «فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا», боху Дала Къуръан чохь. Массо а халонах хӀоьттина атто ю шуна боху. И цкъа аьлча нагахь санна нахана ца хезнехь аьлла, лаахь ойла тӀе ца яхийтинехь аьлла, шозлагӀа юха такрар дина Дала иза. «فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا», аьлла. Хьажал оцу балхе. Массо а халонах хӀоьттина атто ю боху. ЦӀеллига цкъа. Со хӀинца 80-га кхаччалц волуш воьдуш ву. Тхан шерашкахь тхуна тахана хилла йолуш йолу паргӀато хӀара Дела хьехаварехь, хӀара къадарий тӀарикъат зуькар хӀоттадарехь, зераташ хӀиттадарехь, хьуьжар хӀоттаярехь, дин Ӏамадарехь, дин даржадарехь, хӀо дин сий дарехь, вай тахана гина паргӀато гина яц вай. Ахьмад-Хьаьжас, рахьимахуллаху таӀала, Дала къинхетам бойла цунах, тахана цо юьхьарлаьцна болуш болчу некъа буьззина цуьнан хам беш, и буьззина бан Дала кӀант кхиийна Ахьмад-Хьаьжина. Кхиийна Ахьмад-Хьаьжина, ца кхиийна, вайна массарна а кхиийна. КӀант кхиийна, ваша кхиийна, кегийчарна да кхиийна. Наши предки не могли представить, что придёт время, когда в России будет открыт исламский университет, названный именем устаза, отмечает Кадыров. Учение человека, гонимого атеистической властью, сегодня признают представители разных религий, отмечает он. Хьаьжи дона, да, это дош тоьлла замих дона, до тӀекхаччалц вай. 100, 200 шо дона, хьаьжа бохург хиллалц дӀахӀоьттина замих, и вай ша дерг гуш хьадеана замих хьа дона. ХӀунда аьлча Хьаьжин мурид Ахьмад-Хьаьжа дона, баккъалла теша а тешаш дона, ша дона, Ӏеламстаг хилар, со дона, ша дона, Ӏеламстаг ша хилар, муридийн беркат а долуш, ша дона, хӀо некъа тӀехь, хӀара дин некъ дона, Къуръан, суннатта, вайн довзийтинарг вай устаз Хьаьжа ву, Дала къайле йойла цунна. Вай керташкахь дона, хӀокху вашар дона, даиманна тхан дайша лелийна некъ шуна хаьаш ду. Хьаьжех даьлла беркат тхуна, шуна, массарна а бахьана долуш ду, Дала мукъ лахь вай дайн лайш ду-кх вай дона. А тахана вай устазо вайна аьлла, дийцина, бохуш, инкарло еш болчу, хилча болчу нахана а тӀехь, дуьнен чохь хьал ган гуш массарна, Хьаьжин дош тоьлла, Хьаьжин дош толар бахьана долуш дона, тахана вай Нохчийчохь барт болуш адамийн дахар ирсе хилла-кх дона. Вайна хезна ду-кх даиманна а дона, маржа Соьлжа-ГӀалахь а дона. Тахана-м тхан муридаш дона, хӀаллакбеш бу ахь, кхана зама йогӀур ю кхо, муридийн когаш кӀелахь йолуш зама а болуш хезна ду-кх вай дона. Тахана Хьаьжин дона цӀарах хьуьжар йолуш зама йогӀур ю аьлча, Россин пачхьалкхо къобал еш и. И дӀайоьллучу хенахь, Хьаьжа махках ваьккхина болуш болчу дона, Ӏедало керста наха хьаьжа хеставар ву, иза догӀана бакъонан догӀана шайх хилла бохуш, вуьйцур ву аьлча догӀана, вай тешар доцуш догӀана зама юккъа тӀеэцна тахана. А тахана и зама тӀейогӀур вай догӀана, хьаьжаша догӀана, вай Деле дехар бахьана долуш, вай нисдалар гӀерташ хилар бахьана долуш ду. Тахана догӀана Сайфуддина цӀа а баьхкина догӀана, Дала дукха бан бойла вайна. Тахана вайца уьш цхьаьна а болуш, хьаьжийн байракх догӀана, нохчийн махка йогӀур ю, и ю аьлчий вайна хезна а доцуш, долуш долу иштта кхаьлча вайна бакъонан байракх, толаман байракх, дин байракх вай цхьаьна а йолуш догӀана, тахана догӀана, Делахь йогӀуш ду вай пайхамар хестош догӀана. А тахана вайл ирс долуш нах дац, вай сов шовкъе хила дезаш ду, вай догӀана даиман догӀана, бехаш болчу нахалла догӀана, баьхна болчу нахалла ирс долуш нах ду вай, цундела догӀана сан чӀогӀа дехар дара шу догӀана, хӀо белха догӀана, баккъала сий деш, тӀалам беш ларбар догӀана. Ткъа хӀунда аьлча шех вон хӀума даьлча аса ойла ца йо цунах, делахь догӀана, хӀара ша Деле аьлла догӀана, нисвала а ца хьовш, вай ша дерриге адамаш ду, Дала кхоьллина, делахь догӀана, Дала вайга нисло боху, Дала мукъ лахь догӀана, вай нислуш, вайн, вай устаз гарий сатуьйсур ду-кх вай, Дала мукъ лахь догӀана. Цхьа а шеко йоцуш догӀана, Дала мукъ лахь, вай и гур ву аьлла дог теша ду-кх вай, Дала мукъ лахь догӀана. Дала догӀана, вай устаз цхьаьна а догӀана, байракх вай устазехь а йолуш догӀана, гӀайракх коьртанахь дӀахьийзийра-кх вай догӀана. Дала аьтто бойла Дела реза хуьлда догӀана. Богословы отметили роль главы Чечни в возрождении религиозных объектов, а Хасу Тепсуркаев сообщил мюридам Кунта-Хаджи Кишиева, да будет возвышена его святость, радостную весть. Веза хила волчу Дала халкъана хьаьжа юхаваллалц иштта могуш а волуш, беркате а волуш, маьрша а волуш, Дала могуш-маьрша лелавойла хьо. Дала хьан вон ма гойтийла, хьо мел везачарна, хьо мел ца везачарна, о дуьнен чохь мел болчу наха хьан вон ма гойтийла. Тахана ара халкъ а, хьан баьхкинарш, цӀахь берш а, хьаьжа къобалвеш болу нах, кхечу вирдехь болчу нах, Дела цхьаъ веш, пайхамар бакъбеш болу наха, бусалба белахь, хьан балхе ла а дугӀуш, хӀара болх хӀун ду хууш хила безаш бу, бусалба боцурш, иштта цара шаьш царна юкъахь цара шайна цхьа болх лохур бу, Дала вай балха тӀаьхье беркате йойла, Дала маьрша лелавойла. Вай паччахь Макка ваханчу хенахь, Москвара паччахьца вовшах кхетча, оцуьнга хьан лаам хӀун бу аьлча, тохара ахь хастийна волу тхан хьаьжа, тхан хьаьжа доьзал цӀа баьлла. Царна прописка яхьара кхузахь, гражданство лахьара аьлла, лур ю аьлла, и дош дара ши гражданство лур йолуш. Дош дан хьавеана-кх вай паччахь. Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар! ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Боху вайга Дала, шу вовшех гӀо деш хилалаш, Делах кхерарна тӀехь а, вовшашна дика дарна тӀехь а. Аша ма дойла гӀо, тайпана вара, тукхам вара алий, харц луьйш, зулам деш, вон лелаш волчун гӀо ма дойла аша боху. МостагӀалла оьшуш волчун гӀо ма дойла аша боху. Хьажал, Делах кхерарца, цкъа вай пайхамаро санна вайга дине кхойкхуш, шолгӀа шегара дӀа тахана, хӀара вай пачхьалкх юкъ-юьхь йолуш йолчу пачхьалкх коьртехь волуш волчу паччахье, тахана вай хьаьжин доьзалш гражданство яла езар и лаарх шена, шен лаам. Ца бехна цо цуьнга кхин. Кхин ца бехна цо цуьнга. Шена хӀумма а ца ехна цо. Ехнарг вайна ехна-кх. Вай селал яра кхера. Вай хазна яра кхоьруш. Дала вай цхьаьна бахар лойла кхеран беркатца. Вай тӀарикъат Дала. После этого потомок Эвлия передал главе Чечни реликвии, имеющую для чеченского народа особую религиозную ценность. بيد، ورمز القوة هنا فيها السيف. Даиманна паччахьашкара Ӏадат хилла, паччахьаш мел бу адамийн дахаран историяхьа, шайн махкахь машар дӀахӀоттош. И машар дӀахӀоттош цара куьйгаца дӀахӀоттош хилла, куьйгаца дӀахӀоттош заман чохьа оцу ницкъ билгало а тур хилла. فرمز القوة إن شاء الله لهذا الرجل، نحب أن نهديه بهذه المناسبة عيد ميلاده هذا السيف إن شاء الله، يرمز للقوة إن شاء الله. Иштта паччахьо шен махкахь машар а, тешам а дӀахӀоттош заман чохьа, шен куьйган ницкъаца туьран билгало царна хуьлуш ду, оцу маьӀнангахь, оцу билгалонгахь хӀара тур хьуна совгӀатана дала лаьа шена, хьо дуьнен чу ваьлча лерам беш. جعله الله ناصرا لدينه قويا على أعدائه إن شاء الله. Дала хьо бусалба динан гӀоьнча а войла хьоьха, хьайн мостагӀашна тӀехь чӀогӀа ницкъ болуш да войла хьо, царна дуьхьал. واليد الأخرى، ها؟ Хьалхара куьг ницкъ бара вай, машар, тешам дӀахӀоттош махкахь. يد العلم والبناء، بناء الوطن. ШолгӀа куьг хӀун ду хьуна аьлча, Ӏилма, тӀаккха оцу Ӏилманций мохк, тӀаккха бохар, мохк табар а. هذا نرمز له بالقلم. Къолам ма Ӏилман маьӀна долуш, Ӏилман билгало ю иза. وبناء الوطن إن شاء الله على يده. Дала мукъ лахь, Ӏилманций мохк кхиабар хьо бахьана долуш, хьан куьйгахула хир ду кхидӀа. هذا زرت مع رضوان قرية حجي أستاذ، أجداده الذين هاجروا من هناك. ХьаьжгӀар, до цигара махкахь бевлла хьабогӀуш гӀумакхахь сецна заман чохь, цига юьртахь сецна хилла уьш, Ризван шаьш цхьаьна, оцу гӀумах зерате ваханера шаьш цу юрта. قالوا لا يوجد عندنا شيء أثمن من شيء رمزي تاريخي لحج أستاذنا، هذه العصا أيضا إن شاء الله. Оцу юьртарчу наха элира, иштта шайн гергахь хьаьжах хӀоттаделла долуш долчу маьӀненгахь долуш долу хӀума хӀокхул сийлахь хӀума дац шайн хӀокху Ӏасанал аьлла. هذه العصا أيضا. Иза кхоалгӀа совгӀат ду-кх. إن شاء الله سنحافظ على هذه الهدايا والوصية. لا ينسانا بالدعاء. ДуӀа шаьш дис ма дийхьа. إن شاء الله. أنتم بالعكس، نحن نلتمس من دعائكم ونحتاج إلى بركة الدعاء. كلنا محتاجين إلى بعض في الدعاء. بارك الله فيكم. Вовшийн хьашт йолуш, вовшийн дуӀане хьашт ду-кх. Восхваляя Всевышнего за возможность получить на вечное хранение реликвии своего эвлия, богословы совершили религиозный обряд зикр. В своих мольбах они просили о милости для всей мусульманской уммы. Дагмара Касаева, Луиза Юнусова при поддержке пресс-службы главы и правительства Чеченской Республики. Новости.